Bonjour les amis, bienvenue sur ma chaîne Fleur de sel. L'histoire que je m'apprête à vous lire, c'est Pénichi, la pie bleue, texte de Michel Noël, illustration de Camille Lavoie, des éditions Boréalia. Laissez-vous emporter et plonger dans une magnifique légende amérindienne sur l'histoire des feuillus. Bonne écoute. Tout va bien pour Pénichi, la pie bleue qui vole allègrement au-dessus des arbres. Elle a un long autant qu'elle le peut. Elle cherche un bel endroit pour construire son nid et élever sa famille. De temps en temps, la voyageuse se perche sur la plus haute branche d'un arbre. Elle se camoufle dans les feuillages pour se reposer en sécurité et admirer le paysage. La pie replie alors ses ailes le long de son corps et se laisse bercer par la brise légère. Pénichi est toute petite. Ses courtes ailes battent l'air frénétiquement et froufroutent tout le temps dans les voiles du vent. Elle ne peut pas se comparer à Michichou, l'aigle silencieux qui plane en cercle au-dessus des nuages. De toute sa vie, elle n'a jamais rêvé de pouvoir voler si haut. Les nuages ne sont pas pour les petits oiseaux. Elle ne possède pas non plus la force, la patience et, surtout, l'endurance d'Uhu, la chouette qui veille la nuit. Vigilante, la pie bleue garde un œil sur le ciel, l'autre sur la terre. Si jamais elle tombait dans leurs griffes, les rapaces lui feraient un mauvais parti. Un vilain vent se lève et se fait malin. Il tourne autour de Pénichi et l'ébouriffe au passage. Elle connaît bien le vent. On le croit absent mais, sournois, il est toujours là. Elle en profite souvent pour se laisser porter par lui. S'il n'avait pas de vent, je ne pourrais pas voler, pense-t-elle. Mais voici que le vent se fait rageur, sa course devient de plus en plus difficile. Elle pourrait s'arrêter, mais où aller? Elle préfère poursuivre son chemin. Je fais un petit saut par-dessus la colline, puis je me mets à l'abri de la tempête, décide Pénichi. Dans les hauteurs, le vent se charge de verglas. Les plumes de la pie bleue s'imbibent d'eau. Elle grelotte, s'alourdit, devient une boule de neige volante. Le vent siffle sa colère, la prend à revers et la projette durement sur une muraille de pierre. Aïe! Aïe! Pénichi culbute la tête la première dans le vide. Tous ses os lui font mal. Sa vue se brouille. Toutefois, même quand on est petit, on tient fortement à la vie. La pie se ressaisit et donne péniblement 3 coups d'aile. Elle vole au-delà de ses forces. Jamais elle n'aurait imaginé avoir une telle énergie. Ouf! Pénichi finit par tomber dans les bras souples d'un arbre. Enfin sauvée. Elle se blottit au creux de l'aisselle d'une grosse branche. Son cœur bat très fort dans sa poitrine endolorie. Elle a reconnu l'écorce blanche du bouleau. Elle reprend espoir et demande d'une voix tremblante. « Belle Ouchkaï tout blanc, j'ai la patte cassée. Je ne peux plus voler. Je te demande l'hospitalité. » L'hospitalité? Tu es folle. Tu ne vois donc pas qu'avec ce vent dément, je risque à tout moment de perdre la tête? Non, non, passe ton chemin et vite. La petite pie est déçue. Dans la grisaille, elle aperçoit, un peu plus bas, un autre arbre. Elle se laisse basculer dans le vide et tombe dans un beau feuillage fourni. Elle se blottit contre lui et reconnaît la rugosité de son tronc. C'est l'érable.
il sent bon. Grand Poueyachkou, j'ai la patte cassée, je ne peux plus voler, je te demande l'hospitalité. L'érable apostrophe l'oiseau, sa voix résonne comme un coup de tonnerre. Non! Le ton est sec. Je suis vieux et ce satané vent violent peut me casser en deux. De quoi le roi des arbres aurait-il l'air, le cœur ouvert aux quatre vents? Passe ton chemin petit et vite. Cette fois, la pie est persuadée que sa fin est proche. Les arbres ont le cœur dur, très dur. Elle joue le tout pour le tout et s'engouffre à nouveau dans une trouée. Elle ferme les yeux et, tandis qu'elle tombe, comme un frêlon, elle soupire. Advienne que pourra. Où suis-je? Dans le noir, la pie ne voit rien. Elle a mal partout. Elle recouvre lentement ses esprits. Il fait chaud ici. J'ai perdu des plumes. Je suis tout égratigné. Dès qu'elle bouge, sa patte cassée la fait souffrir. Des aiguilles la piquent. Elle renifle et reconnaît à l'odeur l'arbre dans lequel elle a trouvé un nouveau refuge, Inachit le sapin. Rassemblant ses forces, elle implore d'un filet de voix. Inachit, mon beau sapin, je suis pénichée et j'ai la patte cassée. Je te demande bien humblement l'hospitalité. La réponse ne se fait pas attendre. L'hospitalité? Bien sûr. La voix est douce, la voix est toute douce, comme un murmure, Inachit poursuit. Pénichi, chez moi, tu es chez toi. Tu peux te mettre à l'abri près de mon tronc. Je te protégerai du froid de mes longs bras. Tu n'as plus rien à craindre. Tu mangeras les graines de mes cônes. J'en ai plein la tête. Je dégouline de résine aussi. Tu peux t'en servir pour immobiliser ta patte cassée. Tu verras, ma médecine est forte. Tu guériras vite. Émue, la petite pie murmure. Chinas kumiton. Merci infiniment. Et, à bout de force, elle s'endort dans les bras du sapin. Les jours suivants, le conifère soigne bien sa protégée. À mesure qu'elle reprend des forces, elle se remet à voleter allègrement et à froufrouter dans les branches du sapin et de ses voisins. Mais elle ne va jamais loin. Elle apporte une note de gaieté dans la taïga. Les pins, les épinettes, les cyprès et les cèdres s'en réjouissent. L'oiseau bleu trouve dans le sapin vert tout ce dont il a besoin pour vivre, un abri, de la nourriture. Mais, surtout, Pénéchi a maintenant un ami. Pie et sapin deviennent inséparables. À l'automne, un courant d'angoisse fait frissonner la montagne. De mémoire d'arbre, c'est du jamais vu. Et toi, en as-tu perdu? Interroge l'érable discrètement. Non. En es-tu certain? Oh, une poignée, pas plus. Pour la première fois de leur vie, les feuillus perdent leur magnifique feuillage. Leurs feuilles commencent par sécher sur la branche. Elles jaunissent, rougissent, rouillent, puis, au moindre coup de vent frais, elles s'envolent, culbutent. Le sol se tapisse de feuilles mortes et tous les feuillus deviennent chauves. Ils perdent toutes leurs feuilles et les oiseaux les quittent pour d'autres cieux plus accueillants. Qu'avons-nous bien pu faire de mal, se demande-t-il, pour mériter un tel châtiment de mère nature? Bouleau, qui a la tête haute,
fait le surprenant constat qu'en bas, tous les conifères sont encore verts, même qu'ils resplendissent de lumière sous la pluie. Pourquoi nous et pas eux? Se questionne-t-il. Aidé par le vent, il se penche au-dessus de la vallée et voit qu'une joyeuse colonie de petits oiseaux a élu domicile dans la sapinière. Il les entend jacasser. Honteux, l'arbre se redresse et comprend que la nature s'est chargée de rappeler aux orgueilleux de son espèce qu'il y a un prix à payer pour leur manque de compassion à l'égard des plus petits qu'eux. Depuis ce jour, les feuillus de la forêt sont dépouillés de leurs feuilles quand vient l'automne, et toute l'année, été comme hiver, les pies bleues froufroutent et jacassent à qui mieux dans la sapinière toute verte, au grand plaisir de tous ses habitants. Et voilà, c'est fini. À bientôt les amis.